ako. Lord. Lord. Ha? Bugo ka, Lord. Grabe naman. Wala naman awa. Grabe naman filter to. Oh. Kaboy-tumboy oh. Wala na. Similuya na. Klase naman rin itong fuel pump. Ay, napagkahugaw, napagarumi. Wala naman to. Ano ba to? Ano ba to eh? Wala naman ba to? Ha? Atay. Oh, similuya na oh. Wala na eh. Simitaya naman goron ni. Taya ay. Sinisa natin konti ba para dagdag sa lari ba. Ito naman ang dagdag sa bayad. Linis-linis naman konti. Grabe naman to. Wala naman pinipili kalawang. Lahat na kinakalawang na. Grabe naman. Grabe naman tao. Wala naman respeto. Lahat naman sira. Punta na ba ni iba lugar? Kunti naman kita. Hindi na maganda bigay kwarta ba? Grabe naman. Ha? Grabe naman. Hindi naman to tama ginawa nila. Punta naman to sa iba lugar malayo. Kunti naman bigay. Grabe naman tao. Ajon. Grabe naman. Punta naman tayo malayo. Gamay naman bayad. Ha? Hindi naman to tama. Grabe naman to. Linis-linisin naman natin to konti. Linis konti ba? Para Oy, shout out boy Katumboy. ay. Dara dia. Nasi sa ano, Horizon Bar. Oh, ayun ang bar. Horizon Oh, Shop, Horizon Shop. Matik na. Atong magpatrabaho, anilang mo rin Oh. talang ni. Ari. Nara dito na daw to. Narita lang daw. Lagi. Lagi. Ay sigbagting dia. Muhatag mo kuha dia. Bitikos. Berarti na dire. Gcash lang. Support and share. Oh. Para makapalit og sticker. Oh, daw may sticker karon. Kung di mo support, wala tayo sticker. Dalalan na mo di haper. Grabe naman tao, wala namang bigay sticker. Okay, thank you.